łoszkliwe można psioki. Wszystkie sam tukaj na moich pniokach genau miarkują, wiedzą i żoją, pieronym niemum rod, tak prawdom to nie cierpia wszelijakiej sorty psów. Wszystkich lecy jakich chlebusów, bakanów, wilczoków i zbędnych gonnych psów, cwajnosów, lebo krojcungów. Wszystkie psi, wszystkie te bestie są dla mnie groźne i ja się ich festelnie lęką. I kiedy widać takiego gizda na placu, mu pełno żyć bobków i ze mojego familoka miasto od placu wylazuje prąb na ulicę. A kiesik to poradził trzymać niewtore psia wele mojej chałupy, bo ich ma ino mało wiela, pora znowek, pora obłaziłek na obkoło i tak ci się dokulało. Teroski, ale przyszła ci tako mołda i że każdo wnet mamzela musi ci mieć jakiegoś psioka przysia. Kiejsik we mołdzie byli ci pinczery, pudle, szpice, za tym już buldoki, wilczoki, jakieś ich tam haskie, no wszystkich zochtów bych sam nie poradził wymianować, a teroski wszystkie poradzą się lajsnąć, roztomajte krojcungi, bank maluśkich psioków i jorków. Ida się jak niedawno naszą krojską po Pejtrowemu szynkowi, a sam z tyrcą wele masaża dwie moje sąsiadki, staro Skórzynio i Agnes Łoczliwiny. I na cołki karpenter sprawiają. Wiedzą oni Skórzino i opieronym tropia się o mojego chłopa. Bo do ta młodsza, ta Agnes, i dzierżysz tam na hondelajnie cornego, szkuciatego kondla. A po jakiemu, pyta się staro Skórzino. Ano wiedzą oni pańsko, blangu o rozwidnioku mój chłop wylo ze chałupy i poszł do tej swojej flamy, do tej swojej frajerki, jak to mądroki go dają. No i Agnes, coś takiego się stanęło? Psa ześa miał? Tam, psioka co miał? Łona znaczy się ta jego ima, tak ci wele połednia dzwoniła ze uskargowaniem i pretensją i że go jeszcze nie ma i nie mów to tego jej psioka wykludzić na dwór. No nic jak nie powiedział, jak to usłyszał w jak staro Skórzino tak jakoś po tym swoim fusisku na potrzeba się śmiał. Jakie ona się tak letko lachała, a ta jej gęba, ta jej klapaczka naisto podano była na podśmiewnie wykrzywiony sznit po wyżnięciu blinderu, znaczy się tej ślepej kiszki. No ale poszłek dalszy, a już blank wele kaczmy przelazowała jedna szykownisto dziołcha. No deczko, żek przeciągnął. Modo, chudo jak lachyta, ich nedło głowa dukszo ode mnie. No i przodziek się blank nie skapnął, ale po jakimś głoka mżyku i żołek, co ona miała na ręce, blank maluśkiego psioka, takiego najmniejszego jorka, o którym kiesik mój kamrat wsiok sprawił i że takiego psioka poradziłby ci i boczoń zezryć, kiedy ci ten psiok miał nasia halsband łobujek ze zieloną szlajfką, bo boczoń by pokopił i że to na zicher jest pewnikiem rapituza, że to jest żaba. Loże rań do pejstrowej gospody, a sam się przy szynkwasie stoł z tercą Pelcyn Witek ze swoim pofiertanym wilczokiem i Hanslik szoferok ze jego tofikiem Jorkiem. No i jak zawdy to my mieli we zwykłu, przegadowali się, wtoro też to zorta psów jest najlepszejszą. Wiesz, Witek, ten twój wilczosz jest głupszy i bardziej pofiertany niż konstytucja dozwolo, rzeknął Hanslik szoferu. Przecież ty nie możesz wlazować ze tym twoim gizdem do szynku, bo wszystkie kątmany zarodki śmiatają. Tam, odpowiedział Pelcyn Witek, a można to ten twój pies jest mądrzejszy, a? Ja, Witku, mój jest mocka mądrzejszy, tam. Fanzolisz, Hanslik, a że fanzoli. Nie, dom ci bajszpil. Nie ustępował Hanslik. Nie dalszy jak wczoraj było tak. Wlazuje po jakichś 4 lagach piwa do dom, a sam ci ten mój tofik skokowele mnie myrdą ogonem. Chce na gwałt wylazować na dwór. No i przecież tak psy ci już mają, prawda? A no prawda, przykładał Hanslik, ale to nie wszystko. Jak wrócił nazad ku chałupie, pytam się moczego synka, czemu nie wykludził tofika na dwór. Synek mi na to, i że był se tym psiokiem pół godziny temu nazad na dworze. Usłyszał to starszy synek i powiedział ze śmiechem, i że jakoś godzina skorzy, kiedy on przyszedł ze roboty, to ten tofik też tak festelnie skokał i merdoło chwostem, i że go też na dwór wykludził. No, to ci jest myglich, powiedzieli mi wszystkie wrost. Na to wlazuje do izby moja staro, rządzi dali Hanslik i godo, co keino przykludziła się do chałupy ze sprawunkoma, to ten tofik też tak festelnie wyrobił, żeby go wykludzić na dwór i ona też poszła, bo co też miała ze gadziną robić.
Tym tuplem Tofik, maluśki, ale pestelnie mądry, poszł na szpacer 4 razy, a żaden się nie kapnął, że ich wszystkich ciśnie za balek. I miarkujecie, bali i psioki poradzą być szpasowne i moreśne. Tuż czemu my takie nie są? Ano, jak tyż mamy być do ostatka grzeczne i moreśne? Jakoż to kej byliśmy jeszcze szpikolami, to sztyjcy jednym cięglem oglądaliśmy Tarzana, który łamziął furt na poła sagi, Kopciuszek wracał do domu o 12 w nocy, Pinokio cięgiem cyganią, Aladdin był rabieżym i Langfingerem, Batman jeździł bez 320 kilometrów na godzinę, królewno Śnieżka mieszkała do kupy ze 7 synkami, Papaj kurzył cygarety i miał pełno wydzierganych, wydziubanych łobrosków, Nacia, Pacman tyrał po ćmawym polu i koło jakieś ci farbiste, pile od wtorej dostawał energii i sztramkości. Bolek i Lolek ze tą swoją tolą żyli w takim babsko-chopskim trzykącie. Panoczek Kleks czytał ino poradniki młodego zielorza, Kaczor Donald Fund łamził bez batków, a ta cołko Smerfetka była ino jedną dziołchą do wszystkich hołpów, wecołki tej jej dziedzinie. Eugen z Pnioków.